Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Nuummi timersortarfissuarmi NSU-minngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangipparput. Tassa unammisut malinnaaffigilikkavut tassaapput K-33 Qaqortuminngaanneersoq uani unamminermi aajuku arsartussaat, tassa ippassaq ajorsarnikuupput. Taamaattumik finalimut anngussinnaaniassagunik pinngitsooratik uani unamminermi ajugaaniartariaqarput. Sungiusaasuata Mia Egede Rasmussenip oqarnera malillugu arsartut tamarmik piareersimapput, aamma neriuppoq ippassaq pissanganartik maaniissimagunartoq qaangiutigimisimassasoq. Jørgen Isak Olsenip arsartui Timersoqatigiiffik Nuuk aamma tamarmik isersimasinnaasut piareersimalluarnerarpai assullugooq qiimallutik. Taamaattumik pissanganarpoq uani unamminermi qanoq ingerlasoqarumaarnersoq. Nuuk marlunnik pointinnareerpoq. Uani unamminermi tassa pointinnaqqikkuni finalimut nissumiillua ilisussaassavaat. Taamaappoq. Naligiinnaajukualu unamminermi dommeriusussat Inok Petersen aamma Erni Johansen. K-33 qaammatit arfineq-pingasuinnaat atorlugit Timersoqatigiiffik unittooqqasutut imaluunniit iligiit unittooqqasutut oqaatigineqarsinnaareersut. Ullumimut killiffiat Mia Egede Rasmussenip naammagisimaartorujussuuaa. Soorunami suli aaqqitassaqaaluppoq, ippassaq unamminerani tamanna takuarput, kisianni tassa neriuppoq ippassaq aamma qujamasuinnarpoq unammersuarnerit aallartimmata taava sakkortunerpaataagunartut unammivaat. Taava taamaasillutik unamminermi tulliuttuni piareeriartorsinnaallutik. Taava tassa makitsinermi K-33 siulliulluni arsamik aallartitsissaaq. Tassa uani unamminermi takorloorneqarsinnaavoq uku Nuuk unammillattaasarput, illoqarfimmi unamminermi, Nuummi. Ukuali K-33-miut unammisassaqannginnamik unammikkulersorsuuneq aatsaat immaqa ukioq manna taanna ippassaq unamminerivaa, taanna aalajangiisut uani unamminermi ilimanarluinnartut ilagisinnaassagaat naatsorsuutigisinnaavarput. Tassa Nuuk unamminerup aallartinnerani 5-1-imik taaneqartartumik assersuivoq Pilunnguaq Rosing-Hviid. Ilaminit sassasinnerulluni nummer 3-mik kiatsilik aajuna assersuivoq. Takaateriarnissaminut periarfissarsingajalluinnarpoq Aila Bibi Knudsen. Tassa taanna atorluarsinnaasaat K-33 ukua sassasikkami Pilunnguaq Rosing-Hviid inissaqarluarsinnaagamik. Aanalu tassa. Aajunalumi inissarsigaluarput. Taamaattoq assersuisut piareeqqipput bold nummer 12-ip isertitserialernerani. Teqeqquaninngaanniit Heidi Kreutzmann arsamik aallartitsissalluni maannakkut piareerpoq, Pilunnguaq Rosing-Hviidip aamma piareersimalluarpoq, Christina V. Lange. Lulu Kid Meyer. Ullumikkut aamma isersimaqqaarpoq. Taava tassa K-33 assersuinermi 6-0 taaneqartartumik tassa tulassimangaatsiarlutik titarnermut qaangerneqaqqusaanngitsumut inissisimaniarput. Taamaattoq naapiaarnerusassallugit ukua Nuup ungataatungaaninngaanniit isertitseriartartui. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq Inok Petersen ussersorpoq. Taamaanngikkaluarpoq. Maa centimeterit marluk. Ja. Attorunaramiuk uani ilummut pissinnerani. Kisianni ussersorneratigut imaakkami titarneq qaangerlugu assersuisimasutut nassuiaatitalimmik taamatut. Ja. Straffertussanngortitsigami. Clara Nielsen isertitsisoralugu Nuuk taasarpoq. Ippassaq K-33 aallartinniaqqaarnikuuvoq, takussavarput uani unamminermi piffissaq qanoq sivisutigisoq atorlugu aallartinniarsarumaarnersut. Nuunu Maria Lukassen isertitsivoq. Jørgen Isak Olsen unammineq sioqqutilaarlugu qanoqatigiitsiarakku aatsaaginnarpisoq. Arlaleriarluta takusaqattaassagunarsigipput, ilimatsaatereersinnaavarput Jørgen Isak Olsenip eqqartoramiuk ippassaani. Ilagiinnut unamminerminni iluatsinngisartik uani unamminermi iluatsikkusullugu, tassalu sukkasuumik saassusseriartarneq. Aatsaaginnarluni tamanna iluatsippaat minutsit pingasut inorlugit ingerlareeginnartut. Ukua aamma arsartut arlallit sukkasoorujussuugamik taanna atorluarsinnaagamikku. Titarnerup killinganinngaanniit K-33-miut isertitsipput. Nummer 13, Najannguaq Vetterlein. Tassa taanna Nuup sassasinnerminni aamma oqarsinnaavugut, akornutigisinnaasaat imminnut ungasikkamik taamaalillutillu titarnerup killinganiit soorlu kisimiittarluni. Nuunu Maria Lukassen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq, aajuna tunniuterialersoralugu ilimatsaakkaat piariinngitsoortillugit isertippaa. K-33 taanna aamma periarfissarigamiuk, nummer 7 aatsaaginnaq takutitaa. Pissillaqqissuuneq marlunnik peqarput. Nummer 12. Ja. Taavalu aamma Aila Bibi Knudsen. Taakku marluk appakaanniaqqaarneq atunngikkaluarlugu taanna K-33 immaqa akulikinnerulaartumik misileqarsinnaavaa. Christine V. Lange. Periarfissaq takkutiallakkaangat takunnipallattarami. Aamma titarnerup killinganinngaanniit ikiorneqarluarpoq, asseriartussap aqqutissaa asserlugu nikorfagami. Elisa Ilaat. Una femmitsimik assersuineq K-33 akunnattuumassutigivaa. Malunnarpoq. Tunioraanniarnerat arriiliallappoq. Aamma Pilunnguaq Rosing Viilu qilangami. Ajunngivikkaluarpoq. Måli uniulaaginnaramiit nummer 12. Teqeqquaninngaanniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Lulu Maria Kyed Maria. Tassa Nuuk pointinik marlunnik pissarsereernikuugami. Uani unamminermi pointinnattaaminnik ilasaqassagunik unammersuarnerup sinneranut eqqissiallaatigikuttoorsinnaavaat. Qularnanngilaq taanna. Taanna iluani assersuisoqarsimammat. Aajuna tummatsiarpaa. Ja. Inuusuttuarartaat. Aila Bibi Knudsen. Strafferluni isertitseriassaaq. Isertillugulumi. Ippassarniit kiinaat qiviarutsigit K-33-miut ippassaq immaqa pissanganerup pianik. Ja. Kiinaat mersernartupilorujussuupput unammineq naallugu. Uani qungujunnertaqartitilerput. Immaqa taanna pissanganeq katakkiartukumisaalerpaat. Nuup aatsaat tunioraannini sivikinaangaatsiarpaa. Periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Ja. Lone Maria Lukassen. Uagut unamminermi iserpoq. Uagut unamminermut iserpoq assut. Piumassuseqarpasilluni. Pingajussaa isertitsivoq. Minutsit arfineq-pingasut iluanni målit pingasut. Taannaalluni ajorinnagassaagunanngilaq. Ja. Taanna eqqaasat akunnattuussutigeqattaarpaat. K-33-miut Pilunnguaq Rosing-Hvidep siuaqqanera. Arlaatigut immaqa qeqqaniittoq tunuarsimanerulluni. Soorlu imatut massakkut inissinnermut annaanaveersaarnerusinnaavaat. Aila Bibi Knudsen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Aamma Pornap imaluunniit Bibi Kielsenip takulluaramiuk. Tassa taanna inissaq ila Pilunnguaq Rosing-Hvidep ilaminiit sassasinnerulluni assersuinerani inissaq taanna K-33 uani unamminermi malinnaalluarnissaminik periarfissaasa ilagivaat. Maannamut atorluartorujussuuaat. Aamma malunnarpoq ippassaq immaqa pissanganerup pianik timaat assut qeratarpasukkamik. Ja. Tunniuteriarnerliukkat arlaqaaluttorujussuullutik ippassamut sanilliukkutsigu ullumikkut K-33 aallartilluarnerujussuuvoq. Lulu Maria Kyed Meyer, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taamaasilluni Nuuk arfinileraarpoq, K-33-miut sisamaraartut. Taanna Motzfeldt isertitseraluarpoq. Periarfissannguinnginnami. Ja. Aatsaannaq una, ulappallaamik. Sinaaniippallaarami Lulu Maria Lukassenip appakaateriarfissaa. Aamma pingasut iluatsereerlugit ussernartorsiornissagami. Ja. Misileqqilaarnissaq. Assut atorluaqattaarpaat taakkua. Inissaqartitsivoq. Niannguaq Veteran marloriarluni taamaasilluni inissarsilluarpoq, kisianni aamma una nalaattornertaqalaarluni. Ja. Taama pisoqarnera. Kisianni tassa immaqa Jørgen Isak Olsenip eqqarsaatigeqqilaartariaqassavaa una femmitsiaq tuinnassanerlugu imaluunniit utaqqimaarnerullutik talillutik assersuilertariaqassanerlutik. Minutsit aqqanillit ingerlareerput, målinik kiassutaasut ataaseq. Pilunnguaq Rosing-Hvidthe. Tassa Nuummiut sukkasuumik una arsarnertik ingerlakkaagamikku assersuinermi nikipallattanngikkaanni, assersuuminaatsorujussuuvoq, kisianni aatsaat taamatut sukkatsikkaangamikku takuarpullu taanna iluatsikkaat. Sandra Rudberg tunniuteriagaq assersuilaavippaa. Karla Beckham isertitsivoq. Naaminngaanniit. Team timeout. Nuummiuninngaanniit piumasaaneqarmat soorlumi tassa K-33 qiimmallaatissamik tunineqaannallartoq atuuttusariartigu. Aamma 6-0-imut uteriarpugut, siulliunngippallaaratta oqaloqatiginnginnerpugut taanna peqqutaaq. 6-0-imut uteriarpugut. Taava malittaralugu siulliusaqattaassaasi maanna ilaa. Assersuinissinni. Angriberssinni. Gå på dem. Hey. Ingerlaannarfigeqattaarniarsigit, arriitsumik ingerlavigivaasi. Ingerlaannaq putunik takkutsitsivusi taamaaliorassi. Tassa taanna aftaligarput. Taavalu forsvarimi streg tigugaanni uuma tupallattarlugu. Taamaakkami straffiliorput. Immaqa skub hende frem. Hva? Angribissinni streg. Jørgen Isak Olsen siutequtilernikuunngikkaluarparput. Ila. Tassa taanna iluatsinnginnamikku minutsit siulliit K-33 sassasiffigigamikku K-33 inissaq taanna atorluarmassuk massakkut arsartunik peqquai tulallutik assersuilissasut. Maanna aamma Tippo Rafaelsen Nuup arsartuini isersimatinneqalerpoq, Pilunnguaq Rosing Hvide qasuersaartinneqalaarallartoq. Iserteriagaq sakkortoorujussuanngimmat målimiittuusup Susie Larsen. Susie Larsenip ajornartorsiutiginagu asserpaa. Juul Maria Kyed Meyer. Isertitsivoq. Sukkassuseq kiminngaanniit kingornussimanerpaa. Ila. Tassa. Naggataani ilisaaneqarsinnaavoq. Joo. Assammi arsartartuni siuleqartoq. Aap. Aamma. Aammami angutaa oqilaannerpaanut ilaanngilaq. Suu. Ullumanna tikillugu. Sandra Rudbergip kingusinaarfigigallakkamiuk taamaasilluni mianersoqqussummik nittaavigineqarnermik kinguneqartitsiffigineqaatigivaa. Pissereersut sakattarneqartarnerat imaluunniit ajanneqartarnerat aajuna. Pissereersoq taamaasillugu ajammagu ingerlaannaq minutsini marlunni anissitsinermik kinguneqartinneqarpoq. Pissuunammersuarnerat aallartimmata ippassaani. Dommerinik oqaloqateqarnitsinni suut eqqumaffigineqassanersut. Nassuiaaneranni eqqaaneqartut siulliit ilagivaat tassa pissereersut ajanneqartarnerat taanna minnerpaamik minutsini marlunni anissitsinermik kinguneqartarumaartoq. Nuunu Maria Lukassen uani unamminermi siussimassaa isertitsimmat Nuuk qulingiluaraarpoq. Qujanaq nalitsinni tamakku atuussimanngimmat immaqa arsartorujuuttassagaluarpoq paanimi. Nuuk qulingiluaarpoq. Taanna assersuinerminni Nuummiut uani takusinnaavarput arriitsinnerani tassami. Nalilertariaqarpaat pisariaqarpat siuar taamarsuaq siuarnissaq. Suu. Imaluunniit. Taavalu aamma sanileriit nipituumik oqaluunnissaat. Ja. Taanna ila aamma pisariaqartuaannarpoq. Assersuilluassagaanni tassa taanna pingaarnerpaavoq oqaloqatigiinnissaq. Kiap kina paarineraa qaqugukkut. Qeqqata tungaatsiarpaat K-33-miut aamma iluatsittaqattaartumik. Ukua sinaatungaaniit iserteriagaat amerlanngillat K-33. Christine V. Lange allarpallaarsimasoq dommeri naliliivoq. Tullilaarnissaanut inissaqarpasikkaluarpoq. Suu. Sinneramiit. Ja. Pingasuinnaaqqusapput allornerit. Jørgen Isak Olsen. Akerliliisimammat. Inok Petersenip mianersoqqussummik nittaavigivaa. Kisianni aamma dommerit aqutsisuat ippassaq oqaloqatigigatsigu Jørgen Svane eqqartoraluarpaa imatut arsartut imaluunniit aqutsisooqataasut arlaat oqaaseqarpata imatut taamarsuaq qisuariarfiginagit oqaloqatigiinneq atorlugu. Tamanna aamma qaangerniarneqarsinnaasoq. Akulikitsunik takusaratsigu dommerit oqarfigineqaallakkaangamik minutsinut marlunut anisitsinngikkuni mianersoqqussummik nittaaviginnittartut. Sippu Rafaelsen apertaavoq. K-33 tulangalluni taanna assersuinini iluatsilluarpaa. Team timeout maanna piumasarivaat. Godt. Det er super godt fight derinde. I bliver ved med det, okay? Husk nu, når vi er i overtal, det vi har arbejdet med, det system, vi har trænet. Ro på, det er os, der fører her. Eller ikke kampen, men Sus, du kommer ind. Ningmor bytter. Bibi, du kommer også lige ud. Og Julia kommer ind. Julia, du laver forsvarsudskiftning med Ningmor, okay? Donna, skal du også lige have en pause? Skal du også lige have en pause? Nej, hvad er den? Ejla Bibi kommer ind. Yes. Ja. Hej, Duncan! Ingerlanertik ajorinngilaat, kisianni eqqaasitsissuteqalaaginnarpoq Mia Egede Rasmussen aamma maluginialersimannguatsiarpaa kikkut qasuleriartornersut. Bibi Kielsen aamma Donna Motzfeldt aperineqaramik taarserneqalaarusunnerlutik angaapallak. Ja. Akuersipallapput. Suu. Aamma minutsit marlunnguilluunniit malunniuttartorujuupput, minutsit marluk pingasut anersaartulaarneq. Pisariaqassappat minutsit tallimalluunniit angullugit. Assersuut K-33. Aammalu torrallagullu. Ejla Bibi Knudsen. Angissutinik atorluarlugu Kakkaak Aanoqiu pissilluartorujussuuvoq. Aamma iserteriakkani inissilluaqalugu. Taakkunaaqattaarmagu maluginiarnarpoq Susie Carlsen. Illuatungaani taakunga målip napasuanut ungasinnermut, Lulu Mariap ungasinnerusaanut illuariapallaareerpoq. Ja. Taamaalilluni mooqarsinnaavoq uniortippaa. Suu. Minutsit 17 ingerlareerput. Rundgangimi taasartagarput. Tamatumuuna Tippu Rafaelsenip Aala P. Knudsen asserluarpaa, teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitsissapput. Minutsit 18-issaat maannakkut ingerlavoq. Soorlu sivikitsuaraannguaq. Assut malunnarpoq. Tunniunnerluppaalli. Naluara asserarpallaarnersoq. En, to, tre. Tre. Periarfissarsiorpoq K-33-miut. Isersimaqqaartut aninerat K-33 malugipallappaa. Paatsooqatigiillattaalaarput. Malunnarpoq. Nuummiut saassussinerminni ulapippallaamik immaqa. Suu, taavalu aamma K-33 assersuisui qanilliaapallalaartarlugit. Ja. Immaqa qanillinnginneranni arsaq sanimut marluk pingasoriarlugu ingerlaartilaariarlugu aallartinniartarnissaq eqqarsaatigisariaqangaasa ilagisinnaavaat. Arsaq nunamut tutsilaarlugu. Suu. Aallaqqaataanertik taanna amigaatigerpasikkamikku. Uani K-33 arsaq katattaqattaarnera atorluannginnamikku. Tippu Nielsen isertitsivoq, Tippu Rafaelsen isertitsivoq. Aamma kingulliartaraluarpoq. Nuuk quleqartillugu. K-33 arfineq-pingasoqaqqapput. Muminnermi qiimmassaatissanik K-33-miut eqqartugassaqarluarput. Taanna minutsit 20-ssaat tikilerparput. Nuuk unammillerluartorujuugaat. Sandra Rudberg minutsini marlunni anisitaaqqippoq. Aajuna qungasiat, anginerungaatsiarami. Suu, centimetererpaaluit nikingassutaanera tassani malunniukkami. Tigunagu immaqa ajaqqalaariinnarsimaguniuk anisitaassutigissanngikkaluarpaa. Qanormita K-33 tamanna atorsinnaassavaa? Aila Bibi Knudsen sisamassaa isertitsivoq. Assorsuaq maannamut assorsuaq. Sukkallunilu angissutsinilu atorluartarlugu qanoq pisoqalernerani assut paasinnillaqqissusaa 16-iinnarmi ukioqaraluarluni killiffik ajunngitsorujussuuvoq. Nuuk. Minutsit suli ataaseq sekundillu tallimat. Nuuk ataatsimik ikinnerussapput. Titarneq qaangerlugu assersuisoqaraluarpoq. Aamma. Kisianni arsaq tiguinnginnami oqalakkeerlugu taanna assigiinngissutaasinnaavoq. Ja. Nuunu Maria Lukassen, uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Taamaalilluni Nuuk målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. Tassa ippassaq GSS-imoornertik immaqa oqarsinnaavugut K-33-miut uani unamminermi maannakkut iluaqutigisimarpasippaat. Suu, aatsaammi iligiinnut allanut unammipput. Ukioq arsarfiusoq una. Asuluunniimmi ukiut imaluunniit pissartanngorniunnerit aqqanillit kingulliit pissartaasut. Taamaakkami. Siulliukkamikkit. Unammineq taamaattariaqarsimappat immaqa taakkununnga iluaqutaaginnarpoq. Minut 22, 11-9. Unammineq nuannerluinnarpoq maannamut. Aamma K-33 sivisuumik periarfissanngornissaanut utaqqilluaqattaarpoq. Sekundit arlalialuusarput Nuuk saassussinera takussavarput arsaq tigugunikku qanoq sivisutigisumik K-33 assersuisarfiata saata tungaani tunioraakkumaarnersut. Aila Piipi Knudsen tallimassaa isertitsivoq. Torrallaavillugu taanna utaqqisaramikku chance takkunnissaa. Suu. Taava atu takulaariartigu una saassussineq qanoq sivissutigissava. K-33 aatsaannguaq minutsit immaqa sinnerlugu tunioraanneq pereersoq aatsaat periarfissarsiorniarnertik naammassiniarsarivaat. Aamma pulaniarpallaarami avataaniit misileraanngikkunik tutanngajuaannassagamik ila K-33-miut massakkut. Dommerip tallini kivippaa. Arsaq isikkamik attorneqarpoq. Taamaalilluni Nuuk arsamik aallartitseqqittussanngorluni. Uani iluatsinngikkaluarlugu Christina V. Langep avataaniit misiliinera tassami assersuisunut taava siuarnerulernissaanik piumasaqaataalis tassami. Taamaalilluni inissaqarnerulissalluni. Suu, pulaniarnissamut. Dommerip aamma tallini kivereeramiuk, dommerit marluullutik, talertik kivereeramikku taamaasillutik tunniusseriarnissaq immaqa Nuulerunarmata Aila Bibi Knudsen. Arfinilissaa isertitsivoq. Aamma pissilluataaqaaraasiit målinittuusup inunngaanut arsaq inissilluaannarlugu. Akuttusoorujorujussuuvoq. Taama ukiukitsigisumik inersimasut pissartanngorniunneranni taama pulalluartigisoqartarnera. Isinngippat straffiusussaagaluarpoq. Isermat aamma taanna kinguneqartitsissutigineqarpoq. Monika Olsen isertitsivoq. Aammalu Bibi Kielsen minutsini marlunni anisinneqarluni. Aliikkusersuilluarput unammisut. Minutsit 25 siulliit. Soorlu pussunneq. Suu. Nuummiut forsvari eqqartungaatsiartussaassavaat muminnerminni. Arsartumik ataatsimik ikinnerugamik utaqqisinnaassuseq uani K-33 amigaatigilaarpaa, Nuulli aamma amerlanerulluni ulapippallaarluni. Ja. Arsartumik ataatsimik amerlanerupput. Periarfissannguinnissaanut piffissaq. Aajuna minutsi ataaseq sekundillu 20. Ja. Suli. Arsartumik ataatsimik amerlanerusussaallutik. Tassa taanna amigaatigigamikku arsaq nunamut tutsilaarlugu aallaqqaataaniit massakkut sukkasoorujussuaannarmik arsarniarsarigamik. Donna Motzfeldt misilittakkani uani soorluuna takutilaarai sekundit ajunngilaq ingerlaannaq. Ja. Arsartumik ataatsimik ikinnerulaarput. Aportaaseqarpoq. Taamaasilluni Nuuk arsamik aallartitsissanngortinneqarluni. Nuunu Maria Lukassen. Isertitai arfiniliusut maannamut Nuup taamatut inissisimanerani pingaarutilerujussuarmik inisseqqapput. Suli sekundit 20, K-33 ataatsimik ikinnerulaartussaapput. Aammalu ineqarpoq uani unamminermi piffissaatillugu K-33 arsartuit pingaarutillit qasuersaartinneqalaartarput. Aila Bibi Knudsen maannakkut qasuersaartinneqarpoq. Carla Dikam isertitsivoq. Nappassaanik. Aammalu iserniariutaa arsaq pakasarlugit Bibi Kielsen tiguarsaq. Unammisut nalunaaqqilerput. Nuanniipput. Susanne Sporsheim uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Minutsit marluk sinnilaarlugit amigaataasut muminnissamut tamarmik 13-eraarput. Naligiinnassagunik Nuup finalimut anguniarsinnaanissaminut suli ilungersunartoq inissisimaffigillassavaa. K-33 periarfissanik pitsannguallatissinnaavaa naligiinnartoqassappat. Pulunnguaq Rosing Lille isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa. Minutsit marluinnarmata maannakkut muminnissamut. Iluatsittorpaaluit K-33 qiimmassaatigut atorsinnaavai. Nuup immaqa arsarluarsinnaanini tamakkiisoq suli atinngilaa. Eqqartugassaqarput ulapippallaaqattaarnerit. Arsaq kaavisikkamiuk Susanne Sporsheimip målimiittuusoq akornattoortillualaavippaa aajuna. Attoraluarpaa. Ja. Kisianni arsaq kaavinnerani målmandimut nukillalaajunnarnarunartumik. Aamma. Aqqutaa tamaat isigivaa iserporli. Ja. Minutsi ataaseq taamaallaat amigaataavoq muminnissamut. Muminneranni naliliisitsilaartussaavugut. Aamma tassa sivikitsuaqqamik aasiit tunioraassinnarlutik. Uani aamma takusinnaavarput Tippu Rafaelsen 3 meter iluaneereerluni tunniunniarpaa stregimut, ila qataani tassani pissiinnarluni målereersinnaagaluarpoq. Sekundit 40 amigaataapput. Tamarmik K-33 Nuullu pilersooqattaalaarput. Ja. Muminnermi naliliisitsilaartussaavugut. Assammi arsartartut kattuffianni. Minngaanniit una unammineq nalilertilaartussaassavarput, aamma unamminerup tulliuttoq qanoq pissanganartigiumaarsinnaanissaat. Tippu Rafaelsen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Tassalu minutsit 30 siulliit ingerlareerput. Minutsit 30, målit 29. Taamaattoq aamma aliikkusersorneqarluaqaagut. Malunnarpoq, pissanganarpoq, MVK-rtut aappaa aallarteriarpat qanorpiaq mumikkunik eqqartueqarsimanersut, taakku aamma sungiusaasui paasiniaaffigiumaarpagut, MVK-rtut aappaa aallartileriarpat. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland.